Давай, принёс. А задание сделал? Конечно, сделал. Полный подписан. Everybody fucking jump! Дети, до туьма доьхуш волу сок я удё? 30 рублей. А, помогите! Грабят! Грабят меня! Помогите! Э! Э, отпусти, я сказал! Отпусти, я сказал! Быстро отпусти! Я сколько тебе могу повторять? Быстро отпусти, сказал же! Why are you running? Why are you running? Значит так. Берёшь гранату, складываешь усы, вытягиваешь кольцо. Граната начинает шипеть, и ты её бросаешь. Понятно? Так точно, товарищ прапорщик. Молодец. Выполняй. Что, товарищ прапорщик? Тяни кольцо. Ну, молодец. Ну, тяни. Ой, молодец. Давай колечко. Шипит? Шипит. Ну вот. Бросай! Держите, товарищ прапорщик! ХӀей, хӀун дан оьцу боху яц суна? Суна муха хаьа кӀалд муха ю, суна хӀун хаьа кӀалд муха ю кхеттанчу? Цхьана агӀор шура йоккху, вукху агӀор кӀалд йоккху. ТӀо агӀор мича агӀор йоккху? ХӀей, Ӏовдал ма вуьйцу я? Ни оцо ша кӀалд йоккхуьйтур ю боху со еттанчуьра. Еттанчуьра шура йоккхуш хуьлу. ТӀаккха кӀалд мича агӀор йоккхуш хуьлу? КӀалд шура йоккхуш хуьлу, шура хьама яьккхина. ХӀа, тӀе муха? Come Adrenalina, baby, I love you. Papà l'americano. مرحبا. В смысле? مرحبا. Хьайниг ца те хьуна? مرحبا. Балиш яц сайниг. مرحبا. ДӀаяла тӀехьа балиш яц. مرحبا. Ас хьуна хӀинца коьртах калом лур ю цхьаъ. مرحبا. Ца ло, эй, ца ло. أهلا وسهلا. Хьадолийли са. Хьадолийли. Мужики, вы вообще знаете, кто я? Мой отец Илья Муромец. Ну ладно, сами захотели. Хьо массо а вац? Делан дуьхьа, ца хаьа, серьёзно. А? Хьо хӀун до? Цицик. Серёга, да, сделай нормальную мужскую песню. Аса! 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 Лови снимай первую двоечку. И цхьа сразу цхьа Россия дӀакхаччалц хьераваьлла дац, ша гайта гӀерташ вариант ю цо, ну хаза дац и, ас дийр дацара. Послушай, парень, борьба спасла мне жизнь. Однажды в мой дом ворвались вооружённые бандиты, а я был на тренировках. Борьба реально спасает! People, let me tell you about my best friend. He's a warm-hearted person. What the heck? What? رسول أهل العزائم، القول قول الصوارم، كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا. رسول أهل العزائم، القول قول الصوارم، كي تسترد Give me all of your money. Eat. Тоже артист. Молодая, да? Давай, давай, чё вчера? Ай, да нет, нет, получается. Солнце, я его. Ну, трудно, но получается. Алло, чё, добар, а молодой. Ну что, парни, ответственное мероприятие «Национальная пятёрка». У нас есть что-нибудь смешное? Смешно, что ты? А вот так, давай. Случай необитаем, собр дела. Случай на необитаемом острове. Случай на, sorry. Случай на необитаемом. Sorry, sorry. Случай на необитаемом. Собр, са хезим, я цун тхойга, бехк ма била. Зураб, хьо ма вара певец, может, споёшь что-нибудь? Не-не, Айса, мала кхетаса, цхьа жим минус гучдаьлла аса. Давай, давай, ма дацар иза, спой нам что-нибудь. Давай. Ладно, сами попросили. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. And with wide awake. Давай, давай, всё, всё, твёрдо он, Зураб, всё, успокойся. Хазин, хазин, таки, всё, давай, кичуя. Случай на необитаемом острове. Всё, давай. Хазин, адам, а? Вай цхьана хӀун меттиг ю, цхьа адам ма дац кхуза. ХӀара хьаетар, на не... Хаза шуна, эй, ши дундук, орден су, дӀагӀоти шен метте. Собар дела, хазин, со хьо кхетар ву, ну хӀара боьхам ю. ХӀара мел боьхам ю, на халкъ хуьлун. Давай, гайтала, Амиран, давай. ХӀинца хьажал, вело шанс ю эса. Всё, давай. Давай, куда иду? ДӀахил. ДӀахил. Хазон, эй, окху гайтан халкъ вац, окху просто ша халкъ вина, хьалагӀатта, эй. ХьалагӀатта, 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 хьалагӀатта. Мет волу халкъ. Халкъ хила гӀоьрта, халкъ хила бо. Для начала давайте перенесёмся в магазин спортивной одежды. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Со, что куьр? Ю? Кепка ю вайга Ахмат. Сила, так, кепка ю, а? Ага. Майка ю вайга Ахмат. Сила, так, хьажал, хӀара майка ю. Хача ю вайга Ахмат. Сила, так, хьажал, хӀара хача ю. Носкиш ю вай Адидас. Цхьа минот ю, аш вахт воргӀа сан алац. Ну а теперь давайте все вместе перенесёмся в любое чеченское село. Итак, случай на Тезете. ТӀаккха, Амиран, хьуна дика вайш вари, хьо вистхуьлуьйтур ву вай. Дела реза хуьлда, Дала гечдойла кхунна. ЧӀогӀа дика саг вара хӀара. Дикане, воне хьожура, массарна хӀоъ дора. Хийлаза массарна, шен ахча да вацара хӀара накъост. Вообще, постоянно нахана ахчанаш луш, ахча, случайно дӀавоьдуш цхьана сага хьан вон тӀе а кхайкхина, цунна миллион ахча деллера. Ша тӀегӀолуш хенахь шен тезеташ цу керта веза, каждыйчунна по 100 тысяч лора. Суна 500 тысяч делира, просто буьйсанна телефон тоьхна, вон 500 тысяч лур дара ас хьуна аьлла. Любойчунна ахча луш вара, хийлаза дӀавоьдучу хенахь бераш хьан тӀе гулдойла миллионами. Хезний, ахь хӀун дан воьлхуш хьуна, и вайша ша ма вацара. Валли вайза валар суна. Дорогие друзья, а далее очень простая ситуация, случай в продуктовом магазине. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Нал буй вайгахь? Дац цун вайгахь бепиг. Собар де, нийса кхета нал боху ас. Ас хьоьга дӀа ма боху, вайгахь бепиг дац. Ас хьоьга бепиг ца дуьйцу, нал беза суна. Ас хьоьга бепиг дац боху. Хьоьга бепиг хьахийна дац, нал беза суна, кхетий? Ас хьоьга дац бепиг боху. Бепиган цӀе яьккхина яц, цу чохь нал ло суна. Дац бепиг! Бепиг ца деза, нал ло! Дац вайгахь бепиг! Бепиг ма ло, нал ло суна! Дац хьуна дали бепиг! Бепиг ца деза, нал беза! И нал мичахь хьахвала? Бепиг тӀехь хьахвала? Дац вайгахь бепиг! А теперь представьте, два друга заблудились в лесу. Кара вайша цхьаьний хазий тхойши? Хазий шуна адам дуй кхузахь? Хазий цхьаьний тхойши вайна? Цхьа орцах валийша? Валийша цхьа, эй! Хазий шуна цхьаьний хезаш вац тхойши? Хезаш вац, хьан йотта кхузахь ма лойша, давай. За братство. Давай. Итак, представьте, очень неуверенный в себе парень пытается познакомиться с девушкой. Смотрим. Йо, хазахеташ. Инзаре чу. Валу тӀе гӀой номер я. ДӀавац, эхь хетий. ХӀан, хьажа, шпаргалка ю, кху тӀе хьо по очереди текст дӀа олуш вистхили номер хир ю, валу, валу. Точно? Точно, точно, валу. Де дика дойла. Дала везийла. ХӀун деш ю, хӀума дуй? ХӀума деш яц. Номер лой? ДӀаязъе. Ло, хӀун до? Ой, записывай, я ж даю его. Ой, номер бен юй, ло? Ну, записывай, я диктую тебе свой номер. ДӀаелла, Ӏовдал оьшуш яра суна номер. ХӀун до, ца елла? Ца елла, ца таймшини. Хезий, а, нийса еш хьажал, иш по порядку еш ю, иш кхета йо? Да вало, юни хьуьларчу, вало. Де дика дойла. ДӀаязъе. Дорогие друзья, теперь представьте, в Грозном открылся дом восковых фигур. Так, хьажал сан ваша, хӀара Зелим ву. Ой. Это Зелим ву, ага. Биноевский. ХӀара Байсангур Биноевский, то есть хӀара Зелим ву. ХӀара Шайх Мансур ву. Ага. Кхетий? Иштта фигураш ю кхой кхузахь. А хӀара мила ву? ХӀара кхуза директор ву кху чоьнан. Прикрываться хӀунда до цо? ХьастагӀа веача хенахь, Рамзан Ахматович веача хенахь, масийтта ошибка яьлла, цундела оцу хенахь дуьйна кхеравелла, иштта лаьтташ ву. Цунна дан хӀума дац, цо гӀолла дальше. Дорогие друзья, а эта ситуация может произойти только в чеченском лесу. Хе-хе-хей! Хе-хе-хей, хе-хе-хей, хе-хе-хей. Ау! Ау, ау, ау. Ахмат! Сила, сила, сила! Дорогие друзья, мы продолжаем. Итак, представьте, умирает глава семьи. Сан ши кӀант. ХӀо, вай дад. Со леш ву, хьан вениш ши. Воккха верг. ХӀо, вай дад. Ас хьуна сайн доьналла, сайн боьршалла, сайн къонахалла дӀалуш ю хьуна. Дела реза хуьлда хьуна, дад. Хьо сан къонахий бош хили, кхин суна хӀун оьшу? Жима верг. ХӀо, вай дад. Ас хьуна вай квартираш, заправкаш, машенаш, бизнесаш, цӀенош, дакъанаш, шадолу хӀума дӀалуш ду хьуна. Дела реза хуьлда. Дела, дад, ахь хьайн къонахаллий, боьршаллий хьан ца еллехь, ша зуда санна кхузахь охьавилхина хир вара-кх со. Дорогие друзья, бывает и такое. Представьте, работник ЕРКЦ ошибся дверью. Делахь догӀу, мила ву те, выходной дийнахь веанарг? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Так, 16-й квартира ю ер? Ю. Задолженность ю-кх кхузахь 15 тысяч. Задолженность хуьлийла дац суна, хӀунда аьлча дон со Хьажал, ма а вес со задолженность хила йиш яц, суна сайн болх дика хаьа. Телевизор чу вахийна задолженность дӀаян бохуш Ӏаш ма вай со дон масса. Хьажал, хьо хӀу деш вала оккха, задолженность ю-кх 15 тысяч, задолженность хьало. Хьо нийса ца веана, со нийса веана, каждый со неӀаре веача хенахь, со нийса ца веана, шу нийса ца веана бохуш, каждый со нийса ца веана бохуш, дӀасаваьлча вер вуй со. Дика проверки, фамилия, дика проверки, имя. На 16-я квартира, 15 тысяч задолженность ю-кх. Фамилия, имя хьажал дон. Фамилия, имя ма хьажийта со, хьайн задолженность. Яц ма боху со задолженность. Хьажал дика, Кадыров Рамзан Ахматович, цхьа задолженность яц суна. Хьаелле скоро, кхин цхьаьна гӀо хила шуна. Друзья, ну а теперь представьте, в свой выходной день Рамзан Ахматович решил прогуляться по городу. Хьажал дон, кхузахь скамейка шел дел, дика дуй? Дела реза хуьлда, Рамзан Ахматович! Дела реза хуьлда дон, кхузахь детский площадка еш, дика дуй дон? Дала Ӏалашвойла, Рамзан Ахматович! Дела реза хуьлда дон, футбольный площадка еш, дика дуй дон кхузахь? Дала дукха вахавойла, Рамзан Ахматович! Дела реза хуьлда, волейбольный еш площадка дон. Дала хьан цӀа вон ма гойла тхан, Рамзан Ахматович! Дела реза хуьлда дон, Диснейленд еш кхузахь, дика дуй? Дала дукха вахавойла, Рамзан! Деца кхин меттиг бац кхузахь, дӀаяла, всё, Дела реза хуьлда дон. Тоба делахь. Паччахь. ХӀун вац? Хьале ма дукха. А, маша волу, да, да, дон. ХӀун деш ву? ХӀа? ХӀун деш ву боху? ХӀун боху? ХӀун деш ву боху? ХӀа, хӀун деш вац, дика Ӏаш ву. Могуш Ӏай? ХӀа? Могуш Ӏай боху? ХӀун боху? Могуш Ӏай боху? ХӀа, дика Ӏаш ву, дика Ӏаш ву. ХӀума оьший? ХӀа, собар, кхузахь кхеташ, оьшу, Рамзан Ахматович. Models popping bottles.